Kata nje. Na grand bord, hein. Songa ya vova. Vutuka manima na vova. Bampangi zame, bonso bu lweti mona, hein? Donc, zinyoka zeti bundumuka kwaku, donc. Mfinda ya lusakumunu, mfinda ya lusakumunu. Donc, lweti mona ya ndimba, ba ndimba. Mbe ndimba, ona dunya. Voilà. Donc, en tout cas, ba bindimba wa lusakumunu. Ah, nduna ya. C'est grave, hein? Et puis, ntinu kena. Kansa kako. Sielumuka, kete sielumuka. Sielumuka. Ah, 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 aza mpe na mia, nsatu ina ya. Kena kima. Vitesse. Nga. Ngati, bokoteleka kuma desi. Ah, nga imanisi. Couleur yo, katuku mona diako. Nako wa vert mpe kena. Ah. Kende. Donc, mono kwaku, lumbu kiasi nyoka kayikwiza. Mono vo ngizidi ka nyoka. Voilà. Yala vonda. Ah, lwalemba no vonda, kiadi. Keba. Kwaku zinyoka mbasi kwena. O kanda dia Kongo, nkia bunzimbu, balufididi ntumwa, nweti kuntiaka ye kuntinguna, Ne Muanda Nsemi Nlongi a Kongo wafilwa mu beno. Kansi lweti kuntiaka ye kuntingunanga ntangu zazonsono. Kanda dia Kongo dieti tingunanga ntumwa, bonso bwavanga kanda dia Isaeli kwa ntumwa wu. Oh, kanda dia Kongo. Kanda dia Kongo dieti tingunanga ntumwa, bonso bwavanga kanda dia Isaeli kwa ntumwa wu. Mbuta Bulongo. Oh, kanda dia Kongo. Kanda dia Kongo dieti tingunanga ntumwa, bonso bwavanga kanda dia Isaeli kwa ntumwa wu. Ne Mosaki Lusimba FDK. Ilufidisi yaya Vita Kimpa, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Mbuta Mayamona Sapi, sala kisalu kiaku mu kikayi kia Songololo. Ilufidisi yaya Vita Kimpa, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Yaya Bena Dimbu. Oh, ilufidisi. Ilufidisi yaya Vita Kimpa, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Ah, ilufidisi. Ilufidisi yaya Vita Kimpa, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Ilufidisi Mfumu Kimbangu, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Yaya Mungwilu Ndombasi ku Allemagne. Ilufidisi Mfumu Kimbangu, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Oh, ilufidisi. Ilufidisi Mfumu Kimbangu, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Oh, ilufidisi. Ilufidisi Mfumu Kimbangu, kanda dia Kongo yandi lwayekola kwa mitantu. Ilufidisi Ne Muanda Nsemi, kanda dia Kongo yandi lwayekole kwa mitantu. Yaya Dizolele ku Londres. Ilufidisi Ne Muanda Nsemi, kanda dia Kongo yandi lwayekole kwa mitantu. Mbuta Kundisa Maketi Kala. Ah, ilufidisi. Ilufidisi Ne Muanda Nsemi, kanda dia Kongo yandi lwayekole kwa mitantu. Ah, ilufidisi. Ilufidisi Ne Muanda Nsemi, kanda dia Kongo yandi lwayekole kwa mitantu. FDK ngo. Lele, lele, lele. kanda ya mamosi, mwana Nsundi. N'oubliez pas, j'ai été nommé, hein, par les Bena Kongo. Vous le savez, qui sont les Bena Kongo? Alors, l'aigle géant du Kongo Central, raison pour laquelle vous me voyez, je survole toute l'étendue de la terre Kongo. Et aujourd'hui, nous sommes à une portion de la terre d'une notre sœur Yaya, qui est, ou peut-être qui habite à Paris, comme vous le savez, Yaya Maïmona, c'est l'un des adeptes de Bundu dia Kongo. Et aujourd'hui, nous sommes à la concession d'elle. Alors, comme vous voyez, il y a un travail qui se passe ici. Nous avons, on fait ce qu'on appelle labour. Donc, c'est ça, labour, quoi, vous. Machine de travail, tracteur, donc, ça, la labourer, et c'est une préparation de notre saison, la saison qu'on appelle saison A, saison A yeto, yo, yo, yo. Donc, dans la bonne mvula. Donc, raison pour laquelle le tout bambuta sala, sala, nous avons avancé pour voir ce qui se passe ici. Donc, labour, labour, ina kintwadi ye batata bo bazeyi zibula masini, pusa makalu, makalu maminene, mamanene, tumona salu bosi, salu baba. Ina kintwadi, donc, bonso tukutelika vo, mu ngunga za soba bikini bia nsi eto, dans le souci de changer nos territoires, nos provinces, nos pays, et c'est ça l'aigle géant a décidé de s'investir dans l'agriculture. Et ngieti bokila kwa bampangi beno luna mu nsi za nda, lwatala, ye lwamona bonso bisalu bieti salukila kwaku. En tout cas, tuna ye kiese ye mayangi mu mona vo tuzolele kweto twasala mu nsengo. Mu nsengo. Tuzeyi vo babingi beti kivananga biuvu mu vova vo: ah, mais Mbuta Nzinga, qu'est-ce qui vous encourage de faire ça? Par exemple, Mbuta Makanga, c'est l'un des mbuta, yoni waki yuvudi kiuvu kio kumona vo: ah, Mbuta Nzinga, mais je ne vous paye pas. Mais qu'est-ce qui vous pousse à être toujours motivé de faire genre de travail? Oyo e motiver ngai ezali nini? Mbuta, kibikisidi vo mpasi yakala motivation. Bakulu bau vo, kesa dia Bundu dia Kongo, yo yandi ukalanga ye mpwila mu nwana mvita, ye mu nungisa kanda diani dio. Mu kesa dia Kongo, yandi unwananga mvita, mu nungisa kanda diani dia Kongo dina mu nsaka kinkole. Lutomene bo zaya vo kanda dia Kongo mu kinkole twena. Bu lutomene zaya. Tel que mono i kesa dia Kongo, mbindamene nwana mvita mu nungisa kanda dia mpila yoyo yo. Raison pour laquelle kinkole kia ntete i bunkutu. La première colonisation, c'est la pauvreté. Raison pour laquelle nous devons bannir la pauvreté. Et quand nous allons bannir la pauvreté, vous allez voir que ntangu yina, mvita yekana yaki yaki, la guerre est devenue un peu apaisée. Quand nous avons la pauvreté, c'est difficile, c'est difficile de faire la guerre. Alors, dans le souci de lutter, dans le souci de mettre fin à la pauvreté, raison pour laquelle l'aigle géant qui est Mbuta Nzinga Kawandiako s'est décidé d'aller investir au Kongo Central. Mais l'investissement mu nsengo, mu mpatu a nsengo, ce qu'on appelle l'agriculture. Raison pour laquelle vous voyez que derrière nous, il y a un machiniste qui est là, qui travaille, qui bosse dur. Et là, on est financé par Yaya Maïmona, parce que c'est sa portion de terre. Et ici, nous avons un projet de faire des bananes, excusez, des ananas. Nous allons planter ici des ananas. Donc, nous allons faire une plantation d'ananas ici pour la production des ananas. Vous savez, les ananas est riche en tout, car on peut filtrer des jus, on peut filtrer plusieurs produits et on peut avoir ce qu'on appelle des bières d'alcoolées ou peut-être, je peux dire, l'ananas est riche, est riche. Ok, kwa kuna, kuna, mu Kikongo tubokila zona zimfubu. Alors, tuna zieta kintwadi na beno, lwamona salu bonso bu keti salukila, kwaku déjà bu kumeni salukila, raison pour laquelle On doit faire un tour ensemble pour que lwatala vraiment bonso bu tweti diatila. Donc, souci zeto, twakatula Kongo mu kinkole kia bumputu. Alors, chaque personne a un devoir. Konso muntu wena ye kiani salu kafweti sala. Mono Mbuta Nzinga, ngieti sala kia mono salu, bonso bu lweti mona vo, kwaku ku, wunu kaka kumeni saluka. Wunu kia twena kintwadi, bambuta lweti mona kuna, beti sala. On a labouré 1 hectare, 1 hectare, j'espère, lweti mona kweno, tini kika kia kinke, kimeni saluka. Vraiment, kuna kintwadi lulanda lwamona, bonso bisalu bisalukila kwaku, kiese mayangi. Donc, Mbuta Nzinga est disposé à travailler avec vous, car Mbuta Nzinga a toute une équipe qui travaille avec Mbuta Nzinga. Notre chaîne BAM TV, il a des ingénieurs agronomiques, des ingénieurs architectes, des ingénieurs maçonniques, donc toute catégorie. Yena vo bisalu bia moko, ku BAM TV, on a tous ces genres de personnes. Alors, wunu kiaki, on vous fait visiter ou on vous fait voir comment on a fait labourer une étendue d'1 hectare à l'aide d'une machine qu'on appelle le tracteur. Tracteur yina yeti kutusala ele mpasi, twabalusa ntoto wa mpila yayi, kwaku tuna kuna zimfubu. Bonso bu nkemi vo ntoto wawu, portion ya terre yayi, yena ya l'un des adeptes de Bundu dia Kongo, au nom de Yaya Mayi Mona. En tout cas, tuna kintwadi Yaya Mayi Mona. Matondo ye funda dia matondo, mu vana confiance ya mpila yayi, i buna tuti tomba, kesa dia kedika, yani usalanga mu kinsuni ye mu kimpeve. Ye ukalanga confiance kwa bayani, bonso bonina luzolo lwa tata, ye bonso bonina luzolo lu tufweti lungisa. En tout cas, si ya kuluyambula ntangu, lwalanda, lwasala, lwamona kweno bisalu bonso bisala avancer. Mono nzolenga kumusala présenter, lwazaya vo nki bisaluka vava, parce que vous ne pouvez pas rester sans être informé. Mu lwazaya vo nki bisi basala vana. Donc, bonso bu nkemi vo, kwaku tuna kuna zimfubu. Wunu tusala labour mu tracteur, étendue ifweti kunwa zimfubu, ku ntoto wa Yaya Mayi Mona, yani wena ku France, ku Paris, yani wena ku Paris. En tout cas, un grand merci kwa yani, ye kiese kwa bampangi babonsono, lwizeno, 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 twatombula kanda dia Kongo mu bisalu bia mpatu. N'oubliez pas, l'agriculture a été toujours combinée avec l'élevage. Donc, bu tuna manisa kuna zimfubu kwaku ku ndambu yina tuna tunga zinzo, tuna tunga zi poulailler, tuna tunga zi porcherie, zi chèvrerie, zi lapinerie, bima biabingi tuna tunga ku ndambu yina, parce que étendue yayi kaka si tusala exploiter mu projet yina yeto ya zi ananas. Mais de l'autre côté là, vous voyez là, de l'autre rive là, kuna tuna tunga zinzo, bonso bu nkemi kaka vo za élevage, bima biabingi tuna sansa kwaku, zinkombo, zingulu, mameme, zinsusu, zi lapin, ye biabingi, bingi, bingi tuna sansa kwaku ku. Alors, bana mpe diaka tuna kuna quelques bima bina kutusala aider mpasi vo bibulu biakula bonso bufweni. Kansi, ku zulu zulu kuna tuna tunga zimpaka za bibulu. Donc, mpangi zame, lwizeno twasimbasaneno moko na moko, twalenda zoma bumputu ku Kongo, ye twalenda kula Kongo dieto, mu kinsuni ye mu kimpeve. Kesa dia kedika, yani unwananga mvita mu kinsuni ye mu kimpeve. Kesa dia kedika, yani uzolanga mambote ma bayani. Mbuta Nzinga weti zola mambote ma bayani. Et raison pour laquelle lweti mona vo wena na hinini mu bisalu bia bayani. Sans intérêt, ngena na hinini. Lwenda bokila bambuta babo basalasananga ye Mbuta Nzinga. Mbuta Nzinga d'abord, c'est la progression. Et après, mambu masidi mana après. Mais dingi beto tuti toma ntete progression, tuzolele twenda ku ntwala. Alors vraiment, lukala branché, lwalanda bonso labour ebi kisalukila, e ku nsuka tuna bwabana diaka kintwadi na beno, mpasi twavana mot ya clôture. Donc, i weno mpangi, Mbuta Nzinga Kawandi kweno na Mfuma Ndamba, mwana Nsundi, yenge mu tatu kia mase. Ingeta.